Hauv nej lub zos ntawm ne, lawv nyuam qhuav hloov ub los ua tswv yeem, muaj ob peb tus tsis tshua fwm ub puas yog? Tus twg muaj peev xwm tsis fwm ub tas los nyob ntawd cuag hab. Ntshai ua dab tsi ub los? Oj, tseem yog tus uas noj tsis qab pw tsis tsaug hauj ua tswv yeem puas yog? Muaj peev xwm nej peb tib huam los hab. Oj yog los peb xyuas. Tsoom maj mis dev no. Ab tsi, hais yog, oj, tus twg, ntsia qhov ntawm ni, ob tawm pab tus twg. Ub, yog fuab tais qaum ntuj tus tub ntxawg. Ub, pov yav qhov so los ob txij qhuav tso los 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 tsis yog? Ob hais tsis txhoj kwv ntxawg, ua ib qhuav los zoj li na. Ob yog neeg qaum ntuj tiag os, ob nce ua twb paub los mas. Yog li mas wb mus tos ua tub huab tais mus. Ua zoo nraug ua luaj li os. Ub, puas zoo nraug thiab? Qias thiab. Yog ob tug coj tsooj no hab ua ib poob ntsej muag li. Mus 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 tsev mus tsev mus tau tsev. Tua li. Tsuas yog kuv xav pom koj ces tsuas yog hauv dab ntub npau suav lawm xwb. Twb vim yog Alo, laus, tuaj tau ua xaus pab ntag, ua tuaj xaus pab ntag tom twg laus? Nyuam qhuav nqis zoj tsheb, yog li nyob pab ntag tag twg ua thiaj paub tuaj tau ua. Ua nyob pab ntag na, ua nyob tag twg pab ntag. Ua cas tias ua nyob pab ntag no zag los? Ua pab tiam sim no nyob pab ntag lawm. Mas yog nyob tag twg pab ntag ua thiaj li paub tuaj tau. Ua hais yog peev tim neeg li los ua hais ua nyob pab ntag tsis paub. Pab ntag loj li loj ua cas paub hais nyob qhov twg? Hais mas ua hais tias ua tus nqis tsheb pab ntag mas hais niag ntuj zaus. Kuv lawv ntias tus niag ruam ob peev tim neeg li los mas. Haj kawg ua teem thiab. Muab faus tag koj. Ua, laus, ob ntes tas no los? Yog mas, ntu no ntes tas na, nej mas cas los peb ntes tas nej ha? No thiab. Cas tsw tsw dab tsi, tsw vas liab tsis yog? Thaum twg muaj vas liab na, ob qho ntsws tshav ntsws pom laus. Tsis yog hauv nej muaj na yam, tsis koj koj tas tuag laj laj huam kag. Tsw vas mas tau plhawv na, hauv nej muaj na, xau ne. Ne, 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 lub ne tsis yog vas liab yom. Nqa mus mus peb nqa peb mus noj. Tsuas li hlo tua no. Nqa lub vas los ua. Neb tus neb tus tus yuav poj niam, tus tus yuav mus nrog tus tus mus. Yuav poj niam ua dab tsi lawm, zoo mas zoo tsis zoo, yus 80 tus me nyuam rau ua cas los tes tsis pom los ob npau suav hais ua yuav poj niam. Thaum twg yuav khiav na. Ob sij ntsis ua cas, kuv tsis yuav poj niam thiab os. Yuav yuav nej cov poj niam nej mus yeem nqa cov txiaj mus tiaj tsis yeej tau fom. Ob zog tsis muaj zog, ob ib hnub nraud nyob tsev xwb, ntshai ob muaj na ob tug ntawd. Ob ntsia lawv tej tom tej ua neej thiab ua hais os. Ib hmo mas los muaj tsuam, ob lub neej nce qhov twg tuaj a? Ua yuav os los cov tsis pub tsuam thiab, kuv poob txhais tes txiaj tau nws dab tsi los ob pom pom a. Nyuam qhuav ni xwb cas sib hais tias luag tej niag hmo muaj tsuam. Ob puas pab tias ob tug tso tsoob no, plab loj li loj, hnyav li hnyav, ob tsuam li thawm niaj thawm hmo, tus twg ua tsuam os a? Ob hnyav kov tias, ob niag hmo los tsuam ua mas tsis qhov plaub, ob zog tsis mus ua zog, ob ntse los kuam, tus niag ruam no ob tsuam los a? Luag tej tsuam, luag tej tsho tes txheem thiab, ob tug ua ntau, xyoo sim nej pw ua tsis txheem tes na, es tes nyom nkab hauv, xyoo me niam li os. Yog, ob mus tias, mus ntsib plig os, tsis txhais nkaus nyob los niag dev. Ob tug ua tsis na niag, kuv nco lawm mas tuaj xyuas tsis tau a, ua cas haj noog ua li os. Ob tug mob zeej no wb twb li feeb tas los ob hais rab tuaj nrauv nyob twb tsis txaj muag, ua cas ua ho yuav txaj muag a? Ua txaj muag rau tsis xav pom, tsis txhob ua tub txaj txaj muag, ua cas sij tsis txaj muag yuav poj niam a? Os, kab tsis xav tuaj noog a, ob tug los ntse. Ua tuaj hais ob cia hnub nim yog 20 ho lawm, ua tuaj wb faib cuab theej os laus. Ntsam muaj pob. ntsa mas. Yuav cas ntsa. Nyaj tsis ua cas, tsis ua li cas, ntsa muaj pob yeej yog zoo li. Mus, kab tuaj ntsa. Ob pom yam ua, tsis ua li cas, tsis ua li cas, ntsa ntsa rov qab ntsa. Ntog kov thiab, tsis ua cas, rov qab tuaj ntog. Tsis ua cas, tuaj rov qab ntaus. Tsis ntaus, ntaus li tsis ntaus, ntaus, tsis ntaus tsis tau. Ntaus tias txog ub ntub os, neb cas ntxuav ntev luaj, tsoom me niam ne tsis paub ntxuav xav, tshaj mus li los ntxuav, los ob li tau txaj mus. Ob sij zog phwv me ntsis tsis tau noj mov. Tsoom me niam ne, los mas neb qhia ntxuav, zom ne, sij zog ntxuav, plhws niag, tso tas zog ntxuav na tsis plhav quaj, tso zog, ua ni no, tsis yog plig yog ua ni na. Ob pom los, ob pom los, ob los zog no ne, ub pom mas ntxuav mas. Ntxuav plaub hau tsis paub ntxuav. Yog los ntxuav li no.